Wel, fi'n teimlo'n lwcus, heno. Wyt ti wir? Ydw, wedi prynu 2 docyn i'r loteri. Mae'r jackpot yn 6 miliwn. Beth fydde ti'n neud da 6 miliwn o bunnodd? Sa'n ni'n ennill 6 miliwn o bunnodd. Byddwn ni'n prynu peint i ti. O, diolch. Dim ond un, cofia. Yna, byddwn ni'n prynu car. Lamborghini coch. Fydde ti ddim yn gallu parco Lamborghini ar dy stryd di, bydde fe'n cael ei ddwyn. O, byddwn ni ddim yn aros fyna. Byddwn ni'n symud tŷ. O ie, i ble? Byddwn ni'n prynu tŷ crand. Yng Nghaerdydd. Nage, ym Monte Carlo. Fydde ti ddim yn gallu cael Guinness ym Monte Carlo. Dim ots. Byddwn ni'n yfed champagne. Bydde ti'n unig eb dy bartner yfed ym Monte Carlo. Na, fydden. Bydden ni'n ffindo model brydferth fel cariad i fi. Hi fydde'n neud y gwaith ti? O na, bydde hi ddim yn neud ni. Bydden ni'n cael morwyn i lenhau'r tŷ. A byddech chi'n cael nani o Gymru i edrych ar ôl y plant. Y plant? Bydden nhw moyn y dillad drita a'r teganau drita fel i ffrindiau Monte Carlo. A bydde'r cariad yn moyn diamond drud ar ei bus. Bydde'r arian yn mynd yn glo iawn. O, bydde. A rhifau'r loteri heno yw 8, 19, 21, 24, 33 a 49. Dim un rhif. A dy rawn di yw i nesa? O, gret. A lwcus.